Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja, wa ja'ala syamsa diya'a wal qamara nura, wa ja'alna laila libasa, wa ja'alna nahara ma'asya. Wassalatu wassalam ala khairil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wahtada, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua anakda mempelai yang sama berbahagia. Berbicara masalah perkawinan, bahasa agamanya adalah nikah. Nikah merupakan satu dari sekian banyak perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada hambanya, agar kiranya apabila ia menginginkan menyalurkan keinginan hawa nafsunya, hendaklah diawali dengan nikah. Tanakahu wa taksuru, annikkaki nainappaki mabbija-bija. Aja lalo to mabbija-bija nainappa mannikka. Karena nikah adalah perintahnya Allah, maka kedudukannya di dalam agama kita ia adalah ibadah. Karena ia adalah ibadah, iyanaro passabareng narekko to mappabbotting, de siseng nawedding ipasikore-kore gau naharangengnge Puang Allah Ta'ala. Namega siaji selletta wita ku mappabbottingngi, samanna maelo nallupai agamana. Nikkana bawang kedo selleng, karena ia membaca dua kalimat syahadat. Tapi pesta dan pelaksanaannya adalah pesta jahiliyah. Allah di dalam Al-Quran telah mengatakan, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Aja lalo pada muappesta, pada pestana jahiliyah maroriolo. Aga pestana jahiliyah riolo narekko napabbottingngi anakna? Mappabbottingngi, mappabototo, mappabbottingngi, mapparinutto, mappabbottingngi, mappaccandoleng-doletto. Itu adalah pesta jahiliyah. Kalau dulu orang pesta seperti itu wajar, nasaba memang zamannya zaman jahiliyah. Tapi narekko idi sellengnge makkokkoe mappabbottingnge, to mappabbottingnge haji, penjeppu'na 20 metere haji maneng, nakedo mappakkuro kedona mappabbotting, makkadai adanna to jangengnge, sungguh terlalu. De'na magaga ipapole gau iya weddingnge napugau to riolota romai mennang, karena hanya merupakan sennu-sennureng. Tapi kalau ia sudah bertentangan dengan jar agama, syiar agama, maka itu harus kita tinggalkan. Contoh, mabiasa uruntu, narekko ipattamai botting oroanewe, ri sarapona botting makkunraie, iwerengngi dapo, nennia iwerengngi tello, nallejjai calon botting oroanewe, saya kira hal yang tidak sesuai dengan ajaran agama kita. Perlu kita tinggalkan seperti itu. Yaporo narekko mattiwi buah-buah, itu adalah pelajaran dan ajaran yang tidak berbicara. Magi na engka tebbu, pangajana tebbue, aja mupappada sipa'na tebbue. Iyami macenning narekko pammulanna, narekko cappa'na namakemmeni. Magi na engka kaluku lolo, kaluku mattunrung, bettuanna pusipai pada sipa'na kalukue, pede macoa, pede malunra. Itu ajaran sesuai dengan harapan kita. Engka to mabiasa makkeda iyaro palopoe de nawedding ipenre bolae narekko depa napura kawing. Itu tidak bertentangan. Aga bettuanna iyaro to riolota makkeda iko oroanewe, aja muenre bolana tauwe mappalopo narekko depa mupura kawing. Pa mega to makkokkoe menre bolae, napalopoi pappakkasana, na de napura kawing. Makkeda to rioloe, aja mupenre iyatu palopoe riolo, narekko depa napura kawing. Itu sesuai dengan ajaran agama. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, nuansa perkawinan pada siang hari ini adalah nuansa yang didasari dengan keagamaan, diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran, dan diisi dengan nasihat perkawinan. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, iyawe inikkae lalennai Nabitta. An-nikahu sunnati, na iya annikkae lalekku, naseng Nabitta. Berarti narekko oroanewe mabbainei, lolongengngi appalang. Makkenneggi to puraena mabbene, napalalo Puang Allah Ta'ala mabbaine paimeng. Apalagi to de'e mettopa nengka nawajikengngi Puang Allah Ta'ala pole ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppu pakengkai riasengnge nikka. Daripada dia berbuat sesuatu yang dilarang oleh Allah, maka lebih baik melaksanakan nikah. Sedangkan ipure te mabbene, narekko de'pa naulle tahangngi, de' metto nagenne narekko seddimi, yarega cau mettoni bainena, engka laleng nabberang Puang Allah Ta'ala. Ilalenna akorangnge narampe Puang Allah Ta'ala. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Iko oroanewe, pubaine makkunrai iya mupojie, narekko purano mabbene, namulo mupa musedding, de' totu namagaga mupaggenna dua. Narekko gennai dua, na de' mupa mucau paggenna mui tellu. Narekko gennai tellu, na de' mupa muposo, de' totu namagaga mupaggenna eppa. Jaji pade malewo itu tauwe mabbene, pede mega appalang. Wah, memmu makkunraie. Pak, mega to wita to pansiu, Pak. Ye. Sippo di isinna. Ye, mala isi bukunna na massippo. Mabbenei. La ilaha illallah, anak darah di bawah umur. Ye, 60 taung umuru'na, anak dara 12 taung napubene. Terpaksa de' gaga nalolongeng, sangadinna anrasa-rasangeng bawang. Makkeda adanna to rioloe, anynyarang cua lolongeng seri lolo, pasti joli-joli. Magi napakkoro? Innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila, karena majeppunna iyatu appangaddingnge seddi gau kaminang maja nennia sijajana laleng riola iya tau engkae papole iyatu gau'e. Iyana passabareng, tidak satu pun dari sekian banyak orang tua yang menikahkan putra dan putrinya, kecuali yang mendambakan yang namanya keluarga sakinah, bahagia ia di dunia pun bahagia ia akhirat. Tapi de' nacedde kasi to pajajiang, napabotting anakna, napassureng ongkoso talliwe-liwe egana, nangollireng pole mattulili, tapi aga kajajiang, kadangkala de'pa nasatekkona bali bolana, de'pa nalisu maneng aga-aga pura nenreng, engka si anakna siolo-olo ku pengadilan agama. Hal yang semacam inilah tidak akan diharapkan akan terjadi kepada kedua anak dan mempelai. Iyana passabareng anakku, pallebba-lebbai nak duae matammu, mita manengngi sumpulolota engkae hadere. Engka denre kue, mappammula tette 10 natajengngi na. Pammasena Puang Allah Ta'ala, tette 2 nappa engka. Tidak ada persoalan. Nasaba magai mario marennui na, pada mitako tudang makkokkoe. Jaji baja sangadie na, napole-pole bombanna riasengnge allabinengeng, engngarangngi anrasa-rasanna maneng sumpung lolomu na. Iyaro riasengnge telle memang laleng napalaleng Puang Allah Ta'ala, tapi iya merupakan pintu darurat. Iya pita mappakkua nariola iyaro lalengnge. Namega ladde wita to siallabinengeng. La ilaha illallah, yakuloi mappabotting, namo sijinna pole Sumatera, Jakarta, napakkaka maneng, napatudang, tapi sisenna lo massarang, namo nenena ku jongke tennapudatto. Ini sangat keliru. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati. Contoh, saya pernah memberikan nasihat perkawinan di Makassar. Kebetulan iparnya adalah pengadilan agama. Engka nattudang iya pole ri Soppeng, alena depi gaga pole. Lama baru tiba. Akhirnya saya katakan, "Addampengengnga, Pak Ustaz. Terlambat ka." "Ka magi to terlambat?" Katanya, "Kami sangat sibuk." "Aka agamana pasibuki?" Makkeda, "Pak Kiai, masing-masing kita punya moto tersendiri. Motonya Pak Kiai, tiada hari tanpa undangan. Motona Menpora, tiada hari tanpa olahraga. Motona Menteri Kesehatan, tiada hari tanpa keselamatan. Motona Mendiknas, tiada hari tanpa baca. Motona PLN, tiada hari tanpa mati lampu. Motona pengadilan, tiada hari tanpa janda. Hari-hari saja ada orang yang mau jadi janda. Akhirnya saya katakan kepada beliau, kalau di Makassar ini berapa kasus perceraian pada setiap bulannya? Katanya, bisa dibayangkan, Pak Kiai, di Makassar tidak pernah kurang dari empat orang yang menjadi janda. Berapa satu bulan? Lebih 1.000 orang. Dan saya katakan, sesudah Makassar, siapa lagi yang terbesar dan terbanyak perceraiannya? Katanya, yang mendampingi Kota Makassar adalah Kabupaten Bone. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, iyatu makkunrai ku mattampui anre temmassipa, tinro temmemme, modele lennye. Nanrasa-rasaiko, naparakengko, maloko mappakkutu, pareke madeceng na bainemu. Iyatu bainemu, pammase nabbereng Puang Allah Ta'ala lokka ridi. Iya bainena, alhamdulillah, oto baru. Namo tu maga oto barue, narekko de naritutui, majeppu wedding toi nasalaiki. Iyana passabareng, annia'ni ri laleng atitta ndi, makkeda, insyaallah, narekko namaseko Puang Allah Ta'ala, iyanahe muewa siwollong-pollong madeceng, narekko nawerekko Puang Allah Ta'ala umur malampe, insyaallah, pedecengiwe pabberena Puang Allah Ta'ala. Parakai madecengngi bainemu. Insyaallah, kamu akan mendapatkan yang keluarga sakinah. Nasaba rejjinna isappa abenengnge mappakkue pae, karena bukan hanya kepada beliau itu, tapi harus memandang kepada anaknya. Nasaba jangan-jangan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Nasaba de nacedde tau, narekko pura mallakkai, naceccei poro anakna, akhirnya terjadilah hal-hal yang bisa menambah kekelutan di dalam membina rumah tangga. Wengngerang ladde mopa ro elong-elonna riolo. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Bila ayah di sampingku, ku dipuja dan dimanja. Mega ladde wita lakkaing di, iyamina maladde naparakebe lakkainna, iya ku botting-botting parui. We, parake madecengngi lakkaimmu, Nak. Parake madecengngi lakkaimmu ndi, nasaba betul-betul kita mengharapkan yang namanya keluarga sakinah, apalagi masih ada hubungan emosional. Padecengi niatmu, mupaubaine iyatu bainemu. Nasaba mega oroane mabbaine bukan karena Allah. Saya katakan tadi di akhirnya, usompai dia dua cincin ulaweng, seddi pakkakasa sempajang, tunai karena Allah. Nasaba uppanna-uppanna naripubene makkunraie bukan karena Allah, maka dia tidak akan mendapatkan berkah. Jaji assiwija-wija, majeppu mabele barakkae pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, iyanaro passabareng pubaine makkunraie lidiniha, karena agamanya. Fadzfar bidzatid din, pilihlah karena agamanya. De'na magaga ipubaine makkunraie karena cantikna, tapi makessing topi agamana. Pa yakko cantik makkunraie, namadodo-dodo agamana, weddingngi napatudang lao, nala oroane laing. Kenapa harus seperti itu? Karena kita akan melahirkan generasi yang berbobot. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, sukkuruki mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, na mita-ita modele'na lakkaimu, alhamdulillah. Orangnya cukup ganteng. Aderenna mi nattama KDI, na tania Saparudding. Ye, parake madecengi lakkaimu, Nak. Sedangkan iyae macoco mappakku he. Pensiun tona, engka tona eppoku, na biasa mupa engka penawaran. Adanna to riolota, sioi lakkaimmu na aja natulu musiokengngi, tapi sioi nasaba cabberu-beru. Sapalah dengan senyum, "Pak, sudah mau berangkat, Pak?" "Betul, Ma." "Jam berapa sih baliknya, Pak?" "Kalau tidak ada halangan, Mbak, saya balik jam 12." Makkeda kasi Heriati, "Kalau begitu, Pak, kita makan bersama, satu piring kita berdua." Suami mau berangkat, "Assalamualaikum." Adi Aweli makkadaka, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Mak, ces, ces." Insya Allah, yakku mappakkumiro bainewe narisalai ri lakkainna, ketemu dengan konteng-konteng, ketemu dengan rok kengkeng, ketemu dengan merah pipi, dia tidak akan tergiur karena ia ditinggalkan dalam keadaan senyum. Yang kedua, sambutlah suamimu apabila tiba di rumah dengan senyum. Insya Allah. Mega ladde wita makkunraina, iyami namacca cabberu-beru duppai lakkainna, yakku miccang-iccangi duriang. Yakku miccangi duriang lakkainna, cabberu, namu isilamona pito to. Pak, itu namanya suami teladan, Pak. Tahu seleranya istri, macinna memang manre duriang, Pak. Makkeda wi, "Ma, ku ka bela-bela pole mellingekko duriang." Makkeda wi, "Belana tu, Pak." La ilaha illallah. Magi na cabberu-beru, engka duriang napoleang. Tapi sisenna lesu lakkainna, anakda Heriati, lesu lakkainna dalam keadaan tangan kosong, makkeppe kantonna. Monyong. Temu yawana lari liase. Madodo toni lakkainna, "Assalamualaikum." Wedding ge anre bersellengnge. Kaniro anakmu mallappo he, aga mupanrengengngi. Lakkai pada magala mappemana, pada gare mana-mana wedding najeppa. Kare monri bola melli si televisi aga mellingengnga. Enre no pasusu anakmu dua jani teriro anakmu hede gaga susu mellingengngi. Ma, mainge'ku aja mumarukka nengkalinga manengngi bali bolae. Manengka iya, Ma, mulorong pasusu kasi anana'e. Aga mulorong pasusuangengngi, Ma. Sedangkan tu iya ku toma iko he. Bara'na, bara'. Iye, mani makkunrai ku mappakku he. Iyaro idi makkunrai narekko lesu lakkaitta na de gaga natiwi, tampil menjadi penyejuk. Ma, Pa, sabbaraki, makku memang riasengnge lino, yakku de gaga yassoe, engka tu baja. Saya ini istrimu, bukan wanita matre. Insya Allah, suami akan tegar, memandu, dan melaksanakan misinya sebagai seorang suami. Iyatu bainemu nak tawamu manenna. Iye. Purani muaja sertifikatna dua are, masempo ladde'na. Makkeda Puang Allah Ta'ala ilanna Korang. Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Istrimu itu adalah sawah ladanmu. Garaplah sawah ladanmu menurut kesenanganmu. Mau cangkul di waktu malam, boleh-boleh saja. Nah, itu kata Allah. Iya. Jampi passabareng, denre mubaca nak yang namanya sighat ta'liq. Apabila saya tidak memberikan nafkah wajib terhadap istri saya 3 bulan berturut-turut dan istri saya tidak ridho dan mengadukan halnya di pengadilan agama dan dibenarkan aduannya, maka dia membayar 10.000 rupiah, jatuh talak satu saya kepadanya. Yang kedua, issengngi ndi bagei pallolongemmu. Karena bagaimanapun yang namanya anak harus tidak lepas dari tanggung jawab kita. Kembali pun wanita, de siseng nawedding napassu duina lakkainna. Narekko de naisseng lakkainna, artinya jangan saling sembunyi antara kedua, akhirnya terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan. Ma, gaji bulan ini, dena tu musaleng di engka ana'e mappakku he, parellui dui, eloka bereng yolo gaji ilanna ya ulengnge, tappa makkeda, "Pak, itu kan juga anak saya, tania metto toleng, gajikku aga, alappi, Pak, narekko lo mopi." Sungguh luar biasa apa yang kita dapatkan. Ya, istri itu adalah pendamping hidup. Baja sangadinna kan istrimu merasa bangga karena sudah ada suaminya. Tentu tu makkedani, "Pak, akkeda lalo nana, ada apa, Ma?" "Engka undangakku lokka Soppeng. Pak loi mappabbotting ipaku, macinnaka sedding lokka mabbenni." Uppanna mappabbotting ma, makkeda de topa pa dua jappi. Tappa makkeda ai Heriati, "Pa." Makkeda magako ma, makkeda papa, makkeda magaki ma, kede pa, makkeda magako ma, kede pa. Magako ma, poni aga makkate kede macinna-cinna ka sellewi ranteku pa. Pa makkaloppo rante maneng si wita teku Soppeng. Jaya kan ini suamimu ma, ika to assappare ko tania idi, siaga je garang makkate ma, siaja mana mega pa, mamadeni ko 300 garang. Ya. Ya ku malleng mallingengngi benemu na, allingengngi. Ya pale ku depa malleng mallingengngi, janci mui. Pa iyatu makkunrai bu, narekko engka nassuro melli, pa kebetulan beneku makkunrai tomma. Iye. Iyatu makkunrai narekko engka nassuro melli ni janci mua, narekko etta to alena menri ase'na palapongi. Depa natabbere tajangnge lokka memang ni kebali bolana. Senabe, senabe. Deto ka senabe koe. Makkeda maga ko Heriati kede ya loci ka ya lingerrante. We Mario marentu kasi la benewe. De siseng nawedding lakkai makkeda bene pabbuno lakkaimo. Kenapa? Karena memang kewajibannya. Antu taimaha. Kewajibanna lakkaiye panre bainena, wa taksuha idza kasaita, kewajibanna lakkaiye pappakeiwi bainena. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, yang kedua dan terakhir, baja sangadina napole-pole bombanna allai binengemmu, aja lalo muatteru teppalleppai bainemu. Wala tadribil wajha, iko lakkaiye namumaga caimu ri bainemu, aja lalo mupateppaiwi rupanna bainemu nasaba lima. Mega ladde lakkaina, macaina ku benena, naleppana bainena, macaina ku benena, natandana bainena, siaga angke'na lakkai mappakkoe, 10 sebbu rupiah. Mabiasaki kira-kira melli iti lai, siaga ellinna iti lai e bu ku Pasar Sentral, 30 sebbu sikaju. Na iya angke'na lakkai paleppa-leppae, 10 sebbu bawang rupiah. Ya uppanna-uppanna naangka lakkai, macaina ku benena naleppana bainena, ya sease angke'na iti laiye, na iya lakkai mappakkoe tu. Ye, pa mega ladde ita baine, la ilaha illallah, nappi seddi bacana lakkainna 10 ni petu alena. Nappi makkaroncong lakkainna maddandu ni, terpaksa iladu. Pakkatungnge tau ita makkunrai la ilaha illallah. Isure mangaji tassakka-sakka, isure mabbaca sura kabara marekke, tapi sisenna macai, degaga tetti, degaga koma. Ye pole lakkainna kantoro'e, namupurana mannasu deto. Makkeda lakkainna, "He mae, dari mana pi ma? Tette 2 ni namupurama mannasu deto he, aga pi muala mattulili ma, napura luwallinga digital. Televisi mu 29 inci, arade-rade naku bole ma." Teppa makke, makke anu hubene. Iga moli ku molokka mai, pasal to mauro na magalo pulaka, sina sakura mapak, capapa, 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 capapa. La ilaha illallah, temu mane yawani ngana, terpaksa iladu ku lakkainna. Saya kira hal yang semacam ini, de gaga tau sialle binengenna tenang kasusana, kata Allah, faiduhunna, narekko na maengka gau mucacca ri bainemu, faiduhunna, pangajari laloi bainemu. Nah, hadirin yang kami hormati, pada ke madeceng ini lakkaimu. Pak mega wita lakkai Ndi Nurjanna, Pak, nappa matu mancaji baine. Iya. Iyami wita namacca duppai lakkainna, pada-pada iya wettukku botting paru, Bu. Depa gaga jama-jamakku, de gaga gajikku, tapi namanya pengantin baru. Yakku lesuka pole kasi mappagguru, lesoku wiring tattaneku pete-pete. Engka memang ni beneku cabberu-beru duppaika, tassimpu bauna bedda'na. 10 pi 5 metere terrape'ku, wemmo memang ni bedda'na. Pak, iya bedda'na beneku riolo, bedda pipa. Iye, nomoro 4. Namo mate lampu mattappa to. Assalamualaikum. Caggellu-gellu beneku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak. Samana seddi maruttung aroku. Makkeda, "Ada apa, Ma?" Makkeda beneku, "Cepat si pulangnya, Pak." Makkaka, "Betul, Ma. Biasanya ka Papa balik jam 12, ini baru jam 10, Pak. Ada apa sih, Pak?" Makkadaka, "Ma, malupu-lupu ka sedding mele, Ma. Purani ga mannasu?" "Pak, dari tadi kami persiapkan untuk Papa. Terserah pada Bapak mau makan di mana." Ma, tega ka taloreng manre? Makkeda beneku, idi mani bawang, Pak. Loko manre yase'na mejangnge, engka tona tu passadiangekki he. Loko manre yase'na. La ilaha illallah. Tapi sisenna macoco mappakko ka, la ilaha illallah. Pole ka ku jama-jamakku lesu, menre mabbere selleng, de'ni gaga mennu. Terpaksa gorka, Ma, tega ki, Ma? Makkeda, wi, Pak, kakakku muja bolana saena be. Pakaka aga mupogau, Ma? Makkeda, makketau to ka. Makkeda ka malupu na, Ma, makkeda alanni alemu, hau, wala tongeng aleku. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, saya kira demikianlah apa yang saya berikan pada siang hari ini. Mudah-mudahan ada manfaat yang kita bisa raih dalam pernikahan kedua anak dan mempelai ini. Mamuare naripapolengeng kasi akkatta madecenna, to pajajianna, napapolengengngi anre-anre teppajinna, papole buah-buah jali, insya Allah yang merupakan kebahagiaan hidup di dalam membina rumah tangga. Dan untuk mewujudkan hal yang semacam ini, marilah kita bersama-sama menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil kita bersama-sama berdoa. Doa adalah kepada Allah. Allah adalah Maha Agung, perlu kita tempatkan keagungannya. Allah adalah Maha Mulia, perlu kita berikan kemuliaannya. Jadi passabareng mappasengnga, sebelum kita memanjatkan doa bersama, saya mengajak kepada seluruh hadirin, utamanya kepada laki-laki, kalau ada yang sementara merokok, mohon dengan hati yang ikhlas diletakkan dulu rokoknya. Ibu-ibu, utamanya ibu-ibu haji yang memiliki kipas-kipas, taleppereng ayolo pappapita, Bu. Siaga to pella-pellana lino kibandingkangi pellana ranaka. Tapi doa bersama, insya Allah semua akan merasakan kita anginnya surga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza fi walimatul arus jam'an mubarakan wa marhuma. Ya Allah, jadikanlah pertemuan pada siang hari ini di dalam pesta pernikahan kedua anak dan mempelai mendatangkan manfaat, rahmat, dan maghfirah dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Adam wa Hawa. Eh Puang, pada engkaki makkatuda-tudangeng ri yawana iyawe tendae, pada maddarari malerro lokka ridi Puang, tennapodo Puang tapasamekeng atinna anakki duai bottingnge, pada to tapasamekna atinna Nabi Adam sibawa bainena riasengnge Hawa. Wa allif baina qulubihima kama allafta Yusuf wa Sulaiha. Eh Puang, tapasamekeng atinna anakki duai bottingnge, pada to assiamakenna atinna Nabi Yusuf nennia bainena riasengnge Sulaiha. Wa allif baina qulubihima kama allafta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Eh Puang, tennapodo tapasamekeng atinna anakki duai bottingnge, pada to assiamakenna atinna Nabiullah Muhammad sibawa bainena riasengnge Khadijah. Rabbana hab lana wa lahuma dzurriyyatan thayyibah. Ya Allah, tak bosan-bosannya kami, kami memohon kepada-Mu, ya Allah. Berikanlah kepada kami semua, berikanlah kepada kedua anak dan mempelai anak yang soleh, taat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan taat beribadah kepada Allah yang telah menciptakannya. Allahumma ij'alil arusain. Eh Puang, tennapodo tapancajingeng iya duae anakki bottingnge, aja lalo hana malomo nallupai papparaka madecenna to duae to pajajianna. Allahumma ij'al walidai. Eh Puang, tennapodo tawalai deceng tenri lakke-lakke lao ri duae to pajajianna iyawe anakki bottingnge. Pole kui anrasa-rasana, pole kui karesona, parakai wija-wijanna lettu napatuda botting ri lalenna iyawe onrongnge. Rabbana atina fid dunya hasanah. Eh Puang, tawereng laloki decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera, wa qina adzabannar, pabelaiki pappole ri rasa-rasanna atuo tolinoe, nennia passessangnge matti ri sesena monritta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.